Ikōṇaan ba ñan koṃ ke eṃṃaan rein ikak etke reoktak ḷap aer kōjeraaṃṃan. Ñe baj rūkaki Kaiten, eḷap an kōjeraaṃṃan. Amen. Amen. Eḷak kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Anij eṃṃan, iien otemjej. Iaikuj kar proud kōn rainin bwe ej juon raan elukkuun aorōk. Amen. Kwōn ba ñan armej eo iturin ṃōk, kwōjeraaṃṃan. Amen. Aet, eḷap aṃ jeraaṃṃan. Ro im rej pād rainin, reḷap aer jeraaṃṃan. Praise God. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetok, ak kiiō jej itok kiiō ñan ṃōñā eo kijer ilo Jetōb. Amen. Ijeḷā ke ebooḷ ṃōñā jeṇe ilik, elōñ bōb, elōñ mā, elōñ kāālel, elōñ iu, koṃeañ lukkuun jeraaṃṃan, kōrā ro. Koṃeañ pojak in ṃōñā, ṃōñā in lukkuun Ṃajeḷ. Rej ba lukkuun ṃōñā in aelōñ kein. Amen. Ekwe kwōj jab kabbokbok ñan Jisōs. Kwōj aikuj lukkuun proud. Ñe edik aer kabbokbok, ta kaṇe koṃ ḷōmṇak ke koṃ ba jab, iien eo amieañ in. Lukkuun ṃool. Eddo envelope, joñan an ṃōṃaan ro baj lukkuun kar kate er inne, joñan etal im worn out ri karwaj ro. Kōnke rekar lukkuun kōṇaan bwe en tōprak juon aer kōttōpar ñan rainin. Kwōjeḷā joñan tōprak eo an inne, ekar wōr 400 jiṃa tōprak. Wow, kaṃṃoolol Jisōs. Bōtaab kōmeañ kar titake im kōjenolọk ijo an ṃwiin. An etan dān. 2 de armej, 3 de armej karwaj ej jañin kōḷḷā dān. Ak owner eo ear ba ñan im ba, okay, ñe kwōj karwaj kwe aikuj kōḷḷā dān. Ak aō pepe ñe iba kōḷḷā, ij jab kōḷḷā. Ak ikar decide ke jen kōḷḷāiki. Jej al ilo 218 nōṃba 1 wōt eoon. Jej bar itōn roñ an Anij naan ko rekosarjar, Irooj ej letok ñan kōj kiiō bōro ettā im eṃṃan, bwe ñe jej roñ im jab kōṃṃan, jej roñ ñan liaakḷọk, bwe ro ri kōṃṃan naan ko an renaaj bōk mour indeeo. Ruo, mour an Anij ej ilo naan im bōb rewōt rej tōmak kōn naan kōn Jisōs Kraist Irooj, rej eḷḷā jān ekajet, bwe jej roñ im jab tōmak, jej roñ ñan liaakḷọk, bwe ro ri kōṃṃan naan ko an renaaj bōk mour indeeo. Jej jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jouj eo aṃ im iọkwe eo aṃ ejjab likjab. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rainin ej juon raan eo ej legal holiday ñan laḷ in. im an USA, im kōm ar kobatok ilo ālikin raelepen rainin ñan am celebrate juon raan eo ej jenolọk ñan kōrā rein jinōm. Kōjeraaṃṃan aolep kōrā ilo jọteen in ak ālikin raelepen rainin. Ilo etaṃ Jisōs. Kōjeraaṃṃan eō ilo naan in im rein rej roñjake. Ilo etaṃ koṃṃool wōt im aolep ren ba amen. Amen. Ekwe, ikar baj ḷōmṇak kōn ta in ak jined ak kōrā. Jete ej lukkuun āinwōt kōrā en ba amen. Amen. Ekwe elōñ jet kōrā ak āinwōt D, double D. Rekar kōṃṃane juon pageant ilo jet jikin ilo Amerika. Im rej ḷōmṇak er lukkuun kōrā. Ak rejjab kōrā, rej eṃṃaan. Anij ear create er bwe ren eṃṃaan. Amen. Ak jọteen ak ālikin raelepen rainin ikōṇaan kōnono kōn mother ak jined. Ilo kajin Ṃajeḷ. Mother ak jined. Im ewōr juon kajjitōk ilo jọteen ak ālikin raelepen rainin kōn how the Mother's Day become national holiday. How the Mother's Day become national holiday. Etke emaroñ in clear ñan laḷ in ke ej juon holiday ñan jined, ñan kautiej jined? Ita, why? Ekwe ikar pukot ilo jet iaan history kab ta meḷeḷein why America ekar celebrate, why we are celebrating Mother's Day ilo rainin. Etke jej aikuj bwe jen meḷeḷe ta eo lukkuun ear waḷọk bwe jen maroñ in celebrate jined rainin? Im ij tōmak jet iaan eoon kein ikar bōktok ilo ālikin raelepen rainin ak jān ke ikar lale ilo jet Google. Ej ba, how did Mother's Day start? Ewōr juon kōrā ijeṇe etan in Anna, last name eo an ej Jarvis. Ear celebrate the first Mother's Day when on May 12, 1907. 1907. Iiō in ej 1907 iiō ko remootḷọk. Ej baj aetok, jete ej iiō kiiō, ekepaak bōlen 100 jiṃa iiō ñe jenaaj bōnbōn likḷọk. She had a memorial service honoring her late mother in juon jikin rej ba Carrollton, West Virginia. Juon jikin ilo West Virginia. Ej ba, the idea start in America when a woman called Anna Jarvis held a small memorial service for her own mother. Eñin unin an jino kar, aer jino ḷōmṇak kōn Mother Day bwe ren maroñ in kōṃṃane bwe en juon legal holiday rainin. Im eaikuj bwe kwōn meḷeḷe ta why we are celebrating Mother Day rainin. Jete ej meḷeḷe en ba amen. Amen. Im ilo, ej ba, soon after, most places in America were observing the day, and in 1914, ilo 1914, the US president made it national holiday, celebrating on the second day of the what? Of the May. Eñin rainin kōjmān maroñ celebrate. Raan in jabdewōt kein karuo ilo May jej celebrate Mother Day. Eaorōk bwe jen meḷeḷe etke ekar itōn kōṃṃan Mother Day ilo rainin bwe jen maroñ in celebrate. Im ej ba 28th president named Thomas Woodrow Wilson. Ekar kōṃṃan bwe Mother Day en juon national holiday ñan aolepen laḷ in ilo ijoko US ej cover e. Im ijeḷā, ij tōmak bwe aolep laḷ rej follow on. Amen. Jej jab baj celebrate wōt Mother Day im celebrity ro jined, aet, eaorōk. Ak Mother's Day ilo English ekar ijjino ippān juon kōrā etan Hannah. Kwōn ba Hannah. Amen. Hannah. Ilo kajin pālle rej ba Hannah. Kwōn ba ñan armej ṇe iturūṃ, Happy Mother's Day. Hallelujah. God bless your mother. Amen. Bwe ñe eban kar er, innām eban kar kōj rainin. Amen. Im jej lukkuun proud im lukkuun ṃōṇōṇō kōn jined. Ña ij kaṃṃoolol mama. Emaroñ in pād ijin kōnke emaroñ in present. 73 years old. Until now, she's still here. Ej eṃṃan wōt an mour. Sister Princess, she still continue to live more year to come. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Im bar koṃeañ kōrā ro, ijeḷā, ikōṇaan bar lewōj juon congratulation ñan koṃeañ. Amen. Happy Mother's Day to you too. Hallelujah. Amen. Ijellọkin men in Mother's Day ak jined ilo kajin Ṃajeḷ. Ewōr 10 meḷeḷe ko an jined ilo kajin Ṃajeḷ ikar bōktok bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im ijeḷā ke jet iaami rej jañin jeḷā meḷeḷeier. Im aikuj bwe jen jeḷā meḷeḷeier āinwōt jet ri-Ṃajeḷ ro rej mour āinwōt juon ri-Ṃajeḷ. Ewōr juon al ej ba, kwōmaroñ in, etan al eṇ Dustin, bwe kwōj āinwōt, kwōban oktak āinwōt juon ri-Ṃajeḷ. Eññe. Kwōj naaj ri-Ṃajeḷ wōt. Kwō etal ñan allōñ, kwōj naaj ri-Ṃajeḷ wōt. Kwōban pāljo. Hallelujah. Ekwe jej kaṃṃoolol Irooj. Im ewōr 10 ak āt ko im ta meḷeḷein. Im etke eaorōk bwe jen jeḷā? Kōnke ajri ro nejid ren bar meḷeḷe. Amen. What we are saying. Nōṃba 1, ewōr juon naan ej ba, ej etan ke bar etan jined, ej ba lejṃaan juri. Im lejṃaan juri, ebar eṃṃan bwe jen bar ekkatak kake ilo eklejia. Kōnke kwōmaroñ juon lejṃaan juri ñan juon eklejia. Amen. Kōrā ro rej lejṃaan juri ñan eklejia eo. Amen. Lej. Unin aer ba lejṃaan juri, ewōr jilu definition ko an lejṃaan juri. Nōṃba 1, kōnke ñe kwōnaaj celebrate lejṃaan juri ej ba lej ṃaan juri. Im juon ej ba lej. Lej meḷeḷein ej kajoor. Im ṃaan ṇe ej ṃoktata. Im juri ṇe ej kabōjrak tariṇae ak poktak ko ilowaan juon jikin. Eñṇe ej lejṃaan juri. Er eo rej kabōjrak aolep men ñe ej wōr ilajoñjoñ ak pilọñlọñ ko rej waḷọk ilo juon jikin ak juon jerbal ak juon baaṃle. Eñin unin aer ba lejṃaan juri. Amen. Kein karuo, kōrā in tūptūp. Tūptūp. Jete ejeḷā meḷeḷein kōrā in tūptūp? Ta meḷeḷein aer ba kōrā in tūptūp? Ej ba kōrā in ej juon, kōrā in tūptūp meḷeḷein wiin ak anjọ. Ej jerbal ñan kōrā rot in ñe ej kōṃṃan tōprak. Kōrā in tūptūp. Jete kōrā in tūptūp ilowaan ṃwiin ej kōṃṃan tōprak, ba amen. Amen. Ilo kōbōjat, juon ṇe bar kōrā in tūptūp. Ilo wōnṃaanḷọk. Nōṃba 3, iban lukkuun kōmeḷeḷeiki ak koṃ naaj catch up wōt im bōk jidik meḷeḷe jān ijin. Kōrā in juon jabōk eo. Im kōrā in ej jerbal ñan juon dekā eṇ rej juon ṃaan jaki eṇ ñe rej eje juon jaki, ewōr juon dekā rej juon ṃaan jaki e. Bwe reḷḷak eje en jab bōd. Aolep iien aikuj jiṃwe. Rej ba kōrā in, rej ba juon jabuk eo. Meḷeḷein kōrā in ej kōjparok ṃanit im jiṃwe ñan juon baaṃle. Amen. Ekwe kajin Ṃajeḷ men ke jej itok lukkuun tok ñan lukkuun original naan eo an jota in ak ālikin raelepen rainin. Nōṃba 4. Jej kōmeḷeḷe wōt kōn kōrā rein me ilo āt ko etan aelōñ ko ak ilo ad kar dik im rūttoḷọk. Kōrā in Ejera. Ajera, Ejera ke Ejera? Ajera, joḷọk bōd, eṃṃan kajiṃwe kiiō. Kōrā in Ajera. Ekwe, Ajera. Kōrā jab in ej kōrā rot ṇe me ej jerbōlbōl. Poub wōt, poub wōt, jerbal wōt, jerbal wōt. Ekōṃṃan aolep men. Eitok ñan jiiō bar jerbal. Etal ñan jien ejerbal. Aolep men ej jerbal. Rej ba kōrā in Ajera. Jouj im take note bwe juon raan koṃ naaj kōjparoki etan meḷeḷe kein. Im men kein ij ba ñan koṃ ke, ikar jab bōktok jān library eṇ an, etan ijeṇ me rej bōk Alele. Ak ikar bōk jān, iar bōktok jidik jān ippān juon iaan rikaki ro ejeḷā kōn ṃanit. Amen. Im eṃṃan ñe jej bar katak ippān doon bwe men kein en jab mokūjṃḷọk, jakoḷọk, bwe ekkar ñan lowaan juon jikin eklejia ak lowaan juon family. Nōṃba 5. Kōrā in Eoeo. Ej ba ej juon kōrā eo ej kepaak baaṃle eṇ ñe rej itok jān juon wa im itok ñan juon āne ñan irooj ro an aelōñ eṇ. Meḷeḷe eo in. Unin ear ba kōrā in Eoeo, eṇ ej kōkōṃanṃan iaḷ in baaṃle eṇ ñan an itok ñan ippān irooj raṇ ilo juon aelōñ. Āinwōt ñe kwaar ruwamāejet im kwōj jab ruwainene, ekwe kōrā in Eoeo ej bōk eok bwe irooj eṇ an aelōñ in en jeḷā kajjieṃ. Ejiṃwe ke ak ebōd? Ñe elōñ bar meḷeḷe ippemi, koṃ naaj kakilepḷọk wōt. Nōṃba 6. Kōrā in Mennunak. Kōrā in ej juon kōrā eo me imaroñ in ba, emaroñ in ilọk ñan jokwe rūttoḷọk. Unin ear ba Mennunak kōnke bao men in ak ej kālọk ñan jokwe rūttoḷọk. Im ej etal im pād ilo juon jikin ettoḷọk im bar bōk juon armej ej ṃōttan ejjab ri aelōñ eṇ an. Unin aer ba ej Mennunak ḷọk ñan aelōñ ko rūttoḷọk. A Tamar ej juon iaer, ej bar kōrā in Mennunak. Wōn raṇe rej kōrā in Mennunak ijin? Neito, ej bar kōrā in Mennunak. Armej ro me rej pālele rilikin. Jinen jijji men rej bar kōrā in, ej bar kōrā in Mennunak. Eṃōj kōrā ṇe jej ba ṇa etaemi kōrā in Mennunak. Kōnke originally kwōj bōk bar juon ri aelōñ. Ak kwōj bar ṃōttan, kwōj bar ri Ṃajeḷ. Kwōn ba ña kōrā in Mennunak. Are you sure, are you the Mennunak? Kōrā raṇe me rej kōrā in Mennunak. Nōṃba 7, Jined Kiped. Naan in Jined Kiped ej meḷeḷein jebwe. Unin aer ba kiped, ej āinwōt juon jebwe in juon wa. Kiped an juon baaṃle ej jinen. Eo ej kōjebwebweki baaṃle eṇ. Amen. Im juon wa ej eṃṃakūt, ej etan jebwebwe kōn kiped, jebwe eṇ an wa eṇ. Ak juon baaṃle ej jined ej kiped. Eo ej kōjebwebweki baaṃle eṇ ñe eṃṃan, ñe enana. Eo ej pād iṃaan aolep men otemjej. Nōṃba 8. Jined ilo kōbo. Jete ejeḷā ta in jined ilo kōbo? Amen. Jined ilo kōbo, naan in ej jerbal ñan lukkuun jinōṃ. Your real, real mom. Kōrā eo ekar kanninnien eok, ej jined ilo kōbo. Im nōṃba 9, kōrā in Sheldon Bush. Ej juon kōrā eo ej rupe juon baaṃle. Kwōkōṇaan ke juon kōrā in Sheldon Bush? Ak kwōkōṇaan juon kōrā in Poklamen? Keememej bwe Sheldon Bush ej juon kōrā me ej rupe juon baaṃle. Ej jeḷate. Unin aer ba Sheldon Bush, ej jeḷate bwij eo. Im ekkā an waḷọk ñan juon baaṃle ñe ej wōr juon problem. Ekwe, ikōṇaan bwe kwōj juon kōrā in Poklamen im jab kōrā in juon Sheldon Bush. Amen. Im nōṃba 10, kōrā in Bo's Bush eo. Bo's Bush. Kōrā jab in ej kōrā eo ej kōjparok juon baaṃle im kōjparok bwij eo bwe en jab rup. Amen. Im āliktata ilo kakkobaba kaṇ ilo kōrā, ikar likūt juon kōrā in cellphone. How many of you are clean, kōrā in cellphone? All of you are clean cellphone. Kōrā ṇe eḷap an dangerous. Kōjparok. Amen. Bwe en jab ḷap aṃ ilo cellphone. Hallelujah. Ettōñ kōrā raṇ bwe rejeḷā. Eḷap wōt ami pād ilo Facebook jān ami pād ilo naan eo. Hallelujah. Ekwe ij jab, ij katakin koṃ bwe eṃool men in. Amen. Hallelujah. Amen. Ṃool men in. Amen. Lejṃaan Juri. Ekar wōr juon kōrā ilo Baibōḷ. Ear lejṃaan Juri ñan ḷeo ippān im baaṃle eo an im aolepen men ko ṃweien. Im kōrā in ej kōrā eo rej ṇa etan Abigail. Im Abigail ekar juon kōrā eo ekar mālōtlōt. Ak ḷeo ippān ekar juon kōrā eo ekar eṃṃaan eo ekar ta? Bwebwe. Ilo naan ṇe ej ba etan, eke etan bwebwe. Ej etan ḷeṇe in Nabal. Unin aer ba Nabal. Abigail ekar jeḷā ta eo en kōṃṃane. Ālikin iien eo Devid ekar jilkinḷọk jet ri tariṇae bōran ilen kajjitōk jipañ jān ippān Nabal. Iien in Nabal ekar juon eṃṃaan eo ekar ṃweiie. Im elōñ an ṃweiuk, elōñ an men in mour. Ebwe iturin, ebwe ipeḷaakin. Ak ke ekar jab pokake naan in kiiñ, naan an kiiñ eo, ekar wōr juon iien bwe ren itōn lukkuun tarpok er. Meḷeḷein lukkuun wipe out er, kọkkure er, ṃane er, ṃane aolepen baaṃle in. Ak kōrā in ekar jutak im juon kōrā in lejṃaan Juri, Abigail. Ekar itok im roñjake naan eo, news eo, kōn mour an Devid ke epojak in kọkkure armej ro an. Ekar jab pād wōt, ak ekar kōṃṃane ta eo kōṇaan ear mālōtlōt in kōṃṃane. Ta eo ear kōṇaan kōṃṃane ñan mour eo an im baaṃle eo an bwe ren jab jako aolep. Ekar aikuj in kōṃṃane jet men ñan kabuñbūruon irooj eo an. Abigail ej juon kōrā eo emālōtlōt. Jete ekōṇaan bwe en kōrā in, etan kōrā ṇe iar ba? Lejṃaan Juri. Ilo jerbal in en ba amen. Amen. Aolep kōrā rej aikuj bwe ren lejṃaan Juri. Amen. Bwe ñe enaaj, koṃ eo koṃij kōpopook jerbal eo. Eññā kōmeañ, kōmij kwaḷọk nana, koṃeañ, koṃeañ ej pikpikri. Hallelujah. Amen. Ñe koṃ naaj itok ñan bok in 1 Samuel 25, 1 ñan 44. Iban bwebwenato kōn bwebwenato aetok. Ak jouj im naaj ilọk im bar lale bwebwenato in mour an Abigail. Juon kōrā eo emālōtlōt. Ekar juon lejṃaan Juri. Amen. Im kōnke jej kōnono kōn mother ak jined ilo kajin Ṃajeḷ, ewōr ruo kōrā ilo Baibōḷ rej jenolọk. Ikar kōṇaan bwe jen lale ilo mour ko aer. Nōṃba 1, kōrā ṇe etan Elizabeth. Ej baj jeraaṃṃan Elizabeth. Amen. Āinwōt aṃ bar jeraaṃṃan rainin. Jeraaṃṃan im jenolọk an Elizabeth, kōnke enjeḷ in Irooj ekar itok im ba ñan priest ṇe ippān, im ba, epojak in wōr juon nejiṃ ḷaddik. Ejjab aikuj bwe en bōk men ko rekajoor. Ekar waanjoñak bwe en leḷọk men ko enaaj aikuj bwe en kōṃṃani ilo mour eo an. Enaaj āinwōt juon minister. Enaaj eo enaaj kōpooj iaḷ eo an Irooj ñan an itok ietok. Im Elizabeth ear pokake im jeḷā ke juon raan enaaj ḷotak John. Kiiō ke ej ḷotak John, ilo ministry ṇe ekar juon eṃṃaan eo ekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kōṃṃane jerbal eo an Irooj ilo an kōṃṃane jerbal in ministry eo an kōn baptize armej. Amen. Im kein karuo, kōrā ṇe juon ej Mary. Ej jinen ri lọmọọr eo ad. Aorōk kōrā rein ilo Baibōḷ bwe koṃwin katak kake mour ko ad. Elōñ eoon ikar je. Ak ebwe ijin im jelukkuun tōpare kōn jined. Ke kwōmaroñ juon lejṃaan Juri. Im kwōmaroñ juon lejṃaan Juri, im kwōmaroñ bōk āt ko etan kōrā ko jekar katak kake ilo jibboñōn in rainin. Aolep kōrā rein im ewōr etaer ilo kajin eo ad, ewōr kōrā ilo Baibōḷ, koṃ kōṇaan maroñ in katak kaki. Ebool. Amen. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan kōjmān ilo jota in ak ālikin raelepen rainin. God bless you. Im happy Mother's Day ñan koṃ wōj aolep. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Jenaaj al ilo 219. Al eo āliktata in im jenaaj leḷọk ñan ri tōl rein an eṃṃaan bwe ren wōnṃaanḷọk im naaj wōnṃaanḷọk im bar tōl kōj. 219. Ekwe, jete ejeḷā ṇe, jouj im wōnṃaanḷọk im jinoe. Jipañ kaṃṃoolol eok, jipañ kōm jar. Jemem eo wōjwōj, anjọ in ro ri lañ, itok